Indian jakgitel angsongbano donggen India, skim gisik ka·tongtango jakgitel pana. Gipinrangni dakol ka·a bigal olatako naljokatna jakgitelna krenge kamko ka·jok. Angsong India jakgitel kujao nokolchok dakol ka·jok a·songni manderangko himangai ine pa Mahatma Gandhi krengdiljok jakgitelna a·songtangni jatna. Gandugani dutichni tom·aona re·angjok, uko nike pantitni ro gisik ong·tujajok. Angna bate gisik bata, baosa matgrika, gisiktango chanchijajok, krengnan gisik sikjok. Indakesa 1947-o ong·paha jakgitel August 15-o. Jakgitelna krengao an·chi parigri man·paha jakgitelko umang krengachi. Jakgitelna dakgrikgipa ong·a Mahatma Gandhi. Uni gimin mingsingtokjok a·songni pa ine. Gisik ra·atkuenga da·oba ukoan siatanga atchia mania pilak jatan.